Assalamualaikum viewers, hope so you will be fine. But before starting this video, I would like to request you that don't forget to subscribe my channel and watch my videos fully and learn on daily basis. तो आज हम negative tense के बारे में पढ़ेंगे, but we will do about past continuous tense. So the formula is subject, was oblique verb, then not, verb first form, then ing, then object, and then full stop. Because this is a negative sentence, this is a negative formula of this tense, so you have to apply full stop, not question mark. Be very careful about punctuation. So I am converting these sentences into English because these are Urdu sentences as examples. You can see here the sound नहीं रहा था, नहीं रही थी and नहीं रहे थे. And you can see here जो कि शो करता है कि ये past continuous tense है, मैं उसकी नौकरी के लिए सिफारिश नहीं कर रहा था. तो आप देख सकते हैं कि नहीं कर रहा था, it means this is past continuous tense. Again you can see here नहीं रहा था यानी कि काम पर नहीं रहा था, this shows it is continuous. And मजाक नहीं कर रहे थे, it did not say that this is a past continuous tense. So we come to Urdu sentences and I have to convert them according to formula. मैं उसकी नौकरी के लिए सिफारिश नहीं कर रहा था, then subject मैं को, what we say, I, with I we apply was, I was. Then with after was we have to apply not, because according to formula this is a negative sentence, and with negative sentence we always apply not. I was not. What we say, recommend for सिफारिश, recommend, recommend सिफारिश करने को कहते हैं. And with recommend we will apply ing because this is a continuous tense, and with all continuous tenses you have to apply ing. Must remember this thing and don't forget this. This is a very important rule of grammar and you have to learn it by heart. So I was not recommending him for job. Suppose that if there is a girl, अगर मैं किसी लड़की की बात करती हूँ कि I was not recommending, तो him की जगह पर her आ जाएगा. Alright, as according to this sentence I am discussing about a boy, that is why I have applied here him. Alright, do you understand? Then don't forget to insert full stop. This is the part of punctuation. The second sentence is बूढ़ा आदमी सर्दी से काम नहीं रहा था. And what we say, the बूढ़ा आदमी, the old man. अगर मैं बहुत सारे बूढ़े आदमियों की बात करती तो मैं यहाँ स्पेलिंग में एक ही जगह ई लगा लेती, तो ये बहुत सारे बूढ़े आदमियों की बात हो रही है, फिर हम वर्ड लगाते. लेकिन अभी मैं किसी एक बूढ़े आदमी की बात कर रही हूँ तो मैन की स्पेलिंग MAN, मैन होगी. The old man, I think I should write clearly here so as you can understand. The old man कोई एक बूढ़ा आदमी, we will apply here was, then not, according to formula not will come as it is, and verb first form is shiver. शिवर कहते हैं कांपने को, थरथराना सर्दी से, या कांपना या कपकपाहट होना. It's called shiver. The old man was not, shiver and ing, shivering. The old man was not shivering with cold. अच्छा, यहाँ cold से बड़ा ठंडा पानी नहीं है बल्कि ठंड है या सर्दी है. Alright. So we come to third sentence. हम आपसे मजाक नहीं कर रहे थे. So हमको what we say, we, and we is coming here as per subject. As subject, we, with we will apply verb
क्योंकि वी जो है बहुत सारे लोगों को शो करता है, दैट इज व्हाई वी विल अप्लाई हियर वी वर। जब बहुत सारे लोगों को आप जाहिर करते हैं तो वर आएगा, एंड व्हेन टॉक अबाउट सिंगुलर पर्सन देन वॉज विल कम। सो मस्ट रिमेंबर दिस डिफरेंस एंड डोंट फॉरगेट इट। वी वर, after were we have to apply not because this is a negative sentence. I am repeating for you again and again so as you can remember these things. We were not kidding. अच्छा, किडिंग कहते हैं मजाक करने को। आप यहाँ पर किड से मुराद ये बच्चा मत समझिएगा, इस पर डबल डी लिखा हुआ है किडिंग, ठीक है। वी वर नॉट किडिंग विद यू। ओके, द फोर्थ सेंटेंस इज फकीर लंगड़ा नहीं रहा था, नॉट है। I have applied here hey so as you can make difference between present and past. Okay, this formula is not applicable on hard tenses, जिनके present tense पर ये formula apply नहीं होता है। This is only applicable on past continuous tense. फकीर लंगड़ा नहीं रहा था, the beggar, बेगर कहते हैं फकीर को, द बेगर वॉज नॉट लिम्पिंग। लिम्प किसको कहते हैं? लंगड़ाने को कहते हैं। अच्छा, अगर मैं इसी सेंटेंस को इफ आई मॉडिफाई दिस सेंटेंस कि फकीर सड़क पर लंगड़ा नहीं रहा था, तो हाउ आई विल मेक दिस सेंटेंस? आई एम इरेजिंग हियर, फकीर सड़क पर लंगड़ा नहीं रहा था। So I will add here on the road because I have added in this Urdu sentence सड़क पर। So the beggar was not limping on the road. अगर सेंटेंस कुछ इस तरह होता कि फकीर सड़क पर लंगड़ा रहा था, so the sentence will end here. It means the beggar was not limping. लेकिन अगर मैं कहती हूँ कि फरीक सड़क पर लंगड़ा नहीं रहा था, the beggar was not limping on the road. Have you got it? With road we will apply on. The fifth sentence is वो अपने भाई को नहीं मार रहे थे, ठीक है। They. Why they? Because we are talking about more than one people, and it is not and we are not using names. We are denoting people with subject they. दे यानी कि हम बहुत सारे लोगों की बात कर रहे हैं। दे आर नॉट, सॉरी दे वर नॉट। आर कब आएगा? जब हम प्रेजेंट का लगाएंगे, लेकिन वर हम तब लगाते हैं जब वी टॉक अबाउट पास्ट। दे वर नॉट बीटिंग। बीट कहते हैं मारने को, जब आप किसी पर जो है जिस्मानी तशद्दुद करते हैं, देन यू हैव टू अप्लाई वर्ड बीट, and with beat I will apply here ing. They were not beating their brother, यानी कि वो अपने भाई को नहीं मार रहे थे, क्योंकि यहाँ they सब्जेक्ट है, then indirect object will be there. अगर सब्जेक्ट जो है यहाँ पर ही होता then तो फिर indirect object यहाँ पर हर होता। If subject would be he, then indirect object would be here his, and if subject would be we, then यहाँ पर आता are. All right, have you understood this? They were not beating their brother. So the sixth sentence is हुकूमत लॉकडाउन में नरमी नहीं कर रही थी. This is the current situation of Pakistan. And we are talking about that हुकूमत लॉकडाउन में नरमी नहीं कर रही थी,
So how we will use this sentence in Urdu? The government, mostly people say government in this way: government, government, and government. The government was, क्योंकि हम एक हुकूमत की बात कर रहे हैं, so we will apply here was. The government was not easing. नरमी करने को लॉकडाउन के लिए, लॉकडाउन की नरमी करने को we use word easy. Easing. ठीक है. The government was not easing. क्या नहीं कर रही थी? The lockdown. लॉकडाउन का मतलब है कि पूरे मुल्क को बंद किया हुआ है. The government was not easing the lockdown. So once again I should repeat, the beggar here is subject and was is helping verb and not according to formula, and limp लंगड़ाने को कहते हैं is verb, and with verb I have applied ing, and the road is object, preposition on है. All right. Likewise, the fifth sentence is वो अपने भाई को नहीं मार रहे थे. They is subject, with they we apply verb, was नहीं आएगा. After verb we have to apply not. Then beat is verb first form, and with first form I have to apply ing, and there is indirect object, और brother है हमारा object. Alright, and then full stop, because this is a negative sentence. Likewise, the sixth and the last sentence, last but not the least, I daily repeat this phrase because I have taught you about these phrases. So must remember these phrases and use them in sentences. The government was not easing the lockdown. The government is subject and was according to formula, and not because it's a negative sentences. That's why I have applied here not. And easing जो है verb की first form के साथ ing. Then lockdown is object. Then full stop. Have you got all these points? I hope so you like my video, and must watch videos fully, and don't forget to subscribe my channel and learn on daily basis. This is my humble request that please learn, because there is lockdown and you have an opportunity to learn. तब तक के लिए आप जुलियाना उस्मान को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.